السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E avan ki nou koumans koze pou Jumaa, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki dan enn zour parey, dan enn mwa parey, dan enn dat parey, li finn donn tawfik de dimoun pou rant dan Islam. Alor, nou pou fer zot lir kalima, apre lerla, nou pou kontigne koze. Parski normalman, dapre lalwa sharia, kan enn dimoun li dir li pou rant dan Islam, mem si pe fer khoutba, bizin aret khoutba la, fer li rant dan Islam, apre kontigne khoutba. Deside pou rant dan Islam, pou lir enn fraz, dan mwa bien, pou repet sa fraz la, apre lerla nou pou explike taler, e ki bann prinsip ki bann zafer ki ena. Alor, ekout mwa bien. Dir, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Redir, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Redir, لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Redir, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Redir, أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وحده، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وسلم. Alor la, apartir ki nou lir kalima, sa se nou kalima لا إله إلا الله محمد رسول الله, vedir, pena personn ki merit nou fer ibadat pou li, pena personn ki nou gagn drwa priye, apar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, li tousel kreater, li tousel ki nou bizin fer so lapriyer, e le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou konn li kom Allah so mesaze, se li ki finn fer nou kone kisannla Allah, se li ki finn fer nou kone ki ete Islam, alor nou amenn iman, apartir zordi, zot finn rant dan Islam, zot bann frer mizilman avek tou sa bann frer ki isi la. Allah subhanahu wa ta'ala gard zot ferm lor Islam, e ziska ki nou kit sa dunya la, nou kit sa mond la, kom mizilman lor Islam. E apre Jumaa, nou pou fer bann explikasion. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله. آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou gagn enn sign ki Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte nou prezans dan so darbar. Nou gagn enn sign, Allah finn aksepte nou prezans dan so darbar. E nou fer dua, Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn donn hidayat sa de personn la, pou zordi dan enn zour parey, dan enn dat parey, dan enn mwa parey, zot rant dan Islam, zot finn vinn nou bann frer, zot finn vinn ummati pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou nou gagn so rahmat, so benediksion spesial ki linn garde dan zour Jumaa, e sirtou pandan lemwa Shaaban, e sirtou pandan 15em nwit Shaaban. Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann ibadat ki li finn rekomann nou, parmi bann konsey ki Allah e so Rasoul finn donn nou, se enn form de ibadat ki nou fer pou Allah, nou fer dua avek Allah. E fer dua avek Allah sitan li inportan. Dan hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki napa fer dua avek Allah, Allah dir, mo pre pou eliminn dimoun la e mo met enn lot dimoun dan so plas ki pou fer dua avek mwa. Parski pa fer dua avek Allah, napa demann kiksoz avek Allah, se enn sign ki nou pe dir nou pa an bezwin, nou pa bizin Allah. Alor sa, se enn lorgey dan nou sa. Mo pa bizin Allah, kan tou lakreatir depann lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin Allah so rahmat a sak instan. Alor Allah so Rasoul inn rekomann nou fer dua. E kan nou fer dua, ena sertin bann prinsip ki nou bizin respekte. Lemo dua la mem vedir invokasion. Lemo dua la mem vedir demande, demann kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor kan nou fer dua, nou fer dua avek Allah, parski Allah, li, li ena kapasite donn nou seki nou bizin, li, li ena kapasite donn nou seki nou an bezwin de sa. Alor nou fer dua avek Allah. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, fer dua, e kan fer dua, ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Fer dua avek Allah, avek enn tel yakin ki Allah pou fer koboul zot dua. Bizin ena yakin dan nou dua. Kifer? Parski Allah, li napa aksepte dua kikenn ki li pe fer dua, so lame inn leve, fraz la li pe prononse, me ofon de so leker, li pe panse, ena pou fer dua, mo pe fer li, si inn fer kaboul, inn fer kaboul, si pa'nn fer kaboul, me ki mo kapav fer? Non. Fer dua la avek enn tel yakin ki Allah pou fer kaboul nou dua. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lerla li dir, si ena kiksoz kapav sanz destin enn dimoun, se dua. E kan nou dir dua, li anvi dir ena sertin kiksoz dan nou destin, inn met limem dan enn seksion dan nou destin ki li kapav sanze. Alor Nabi Karim dir, si ena kiksoz kapav sanz sa, se dua. E kan nou koz dua, kapav arive nou, nou pe fer dua, dan nou dua pena sa lefe la, Me enn lot dimoun, leta li, li fer dua, enn lax wali, enn muttaqi parhezgar, enn alim din. Alor sa bann la, akoz zot taqwa, parhezgari, pou fer plezir a bann la, Allah Rabbul Alamin napa rezet dua la, Allah fer kaboul dua la. Alor Nabi Karim pe dir fer dua avek enn yakin. E pou ki nou dua li akseptab devan Allah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir met tomem dan enn tel nivo, dan enn tel halat, ki Allah pou fer kaboul dua la. Setadir, ena bann prinsip. Parey kouma nou dir namaz, enn dimoun kan li ena pou fer namaz, li ena pou gard so lekor prop, li ena pou fer ghusl, li bizin fer wouzou, li bizin kouver sertenn parti de so lekor, li vinn dan masjid oubien dan so lakaz, ninport kot sa li pe fer namaz, li bizin enn plas prop, sa linz la bizin prop, li bizin tourn dan direksion qibla, e li ena so bann prinsip. Alor dimoun la, li fer namaz la avek tou so bann prinsip, so bann regleman, sannla la li ti dan kapasite dimoun la. Sannla la li dan kapasite dimoun la. Koumsamem kan nou pe fer dua, Allah so Rasoul dir, met zot mem dan enn tel halat ki Allah fer kaboul sa dua la. E lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki parfwa arive enn dimoun, li vwayaze, li al ziska Kaaba Sharif, li lev so lame, li fer dua, li dir, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." O mo Rab, o mo Rab, li pe fer dua avek Allah. Pourtan, Allah so Rasoul dir, "Wa mat'amuhu haram." Sa manze ki li manze la haram. "Wa mashrabuhu haram," seki li bwar la haram. "Wa malbasuhu haram," so linz ki li mete haram. "Fa anna yustajabu li dhalik?" Kouma Allah pou fer kaboul dua enn personn koumsa? Setadir, si nou anvi nou dua aksepte devan Allah, alor nou manz enn manze ki halal, prop. Kan nou bwar, nou bwar bann kiksoz ki halal, ki prop. E sa linz ki nou mete la osi, sa linz la, li bizin enn linz ki nou gagne dan enn fason halal, prop. Enn kiksoz ki nou gagne dan enn fason onet. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah, li fer kaboul dua bann dimoun dan trwa fason. Enn, seki ou demande dan ou dua, Allah akord ou sa kiksoz la dan dunya mem. Enn dimoun malad, li fer dua avek Allah, "O Allah, donn mwa gerizon, donn mwa lasante." Dimoun la, li fer dua, oubien kikenn inn fer dua pou li, e sa dimoun la, laverite, li geri, li bien. Alor, enn fason ki Allah li fer kaboul dua, seki dimoun la ti bizin dan dunya, seki li ti demande la, li gagn li. Allah so Rasoul dir, deziem, enn dimoun li pe fer dua, li pe demann enn kiksoz dan dunya, Allah pa donn li sa kiksoz la dan dunya, me dan so plas, li donn li enn lot kiksoz. Kifer? Parski Allah kone ki sa dimoun la, par exanp, li pe demann mwa lasante, si pou donn li lasante, sa dimoun la, li pou koumans dezobeir Allah. Aster la, li ena enn problem, li malad. Alor, dan so malad ki li ete la, li pe fer ibadat Allah, li pe fer dua avek Allah, li pe fer zikr, li pe evit bann kiksoz ki haram, li pa pe tom dan bann move semin. Si dimoun la gagn lasante, alor li pou tom dan guna. Alor Allah kone sa dimoun la, si li ena lasante, sa pou enn problem pou li. Li pou al tom dan guna, alor Allah pa donn li seki li pe demande la, dan so plas, Allah donn li enn lot kiksoz. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala kone sa dimoun la, si donn li lasante, li pou tom dan guna. Alor, Allah donn sa dimoun la enn lot kiksoz, setadir, Allah donn dimoun la, par exanp, enn shawk pou fer ibadat, pou trouv dimoun la gramatin, tanto li pe fer tasbih, li pe fer zikr Allah. Allah donn li sa parski sa la meyer pou li. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, enn dimoun, li pe fer dua avek Allah, li pe demann enn kiksoz, Allah pa donn li sa, e dimoun la, kan li demann sa, dan so plas, Allah pa donn li enn lot kiksoz. Nabi Karim dir, la osi, sa dua la, li napa dan vid. Parski zour Kiyamat, letan Allah pou ziz bann dimoun, sa dimoun la, li vini avek tou so bann guna. Malgre sa, Allah pou dir bann farishta, les sa dimoun la rant dan Jannat. E dimoun la limem, li pou etone. Li pou dir, "O Allah, mo'nn kit dunya avek guna, zordi to pe avoy mwa dan Jannat." Allah pou dir, "Wi, to'nn kit dunya avek guna, wi, me selman anmemtan, to ti ena to bann dua ki to'nn fer, mo pa'nn akord twa dan dunya, alor zordi mo pe rekonpans twa sa." Setadir, mem ou napa gagn kiksoz ki ou pe demande dan ou dua dan dunya, dan axirat, li napa pou, ou napa perdan dan axirat. Answit, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn explik nou sertin bann zour ki Allah fer koboul dua. Par exanp, dua, ou fer ninport ki ler, li rekomande, ninport ki zour ou fer dua, li res dua. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zour Jumaa, ena enn ler spesial, selwi ki fer dua dan sa ler la, Allah li napa rezet sa dua la. Alor, zour Jumaa, li rekomande fer dua. Koumsa mem enn sahabi, li vini, li dir, "Ya Rasulallah, fer dua pou mwa e mo zanfan." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si li ti anvi fer dua, li ti gagn drwa, li ti kapav fer dua toutswit, parski dua, ninport kan ou fer dua, li res dua, li res jaiz. Me Nabi Karim dir li, "Ale, kan inn ariv lindi gramatin, to vinn get mwa." Alor, Allah so Rasoul inn dir dimoun la ale, inn dir li retourne lindi gramatin, kifer? Parski lindi gramatin, se sa zour ki Nabi Karim ti pran nesans dan dunya. Alor, par barkat nesans Nabi Karim, Allah pe oule fer konpran, sa zour la mo'nn pran nesans dan dunya, alor si pou, se enn ler ki Allah fer koboul dua, Nabi Karim dir li, "To vini lindi gramatin." E finalman, sa dimoun la inn vini, lindi gramatin, Allah so Rasoul inn fer dua pou sa dimoun la. Koumsa mem, ena enn sertin plas ki sa bann plas la, kan ou fer dua, par barkat sa plas la, Allah li fer koboul dua. Par exanp, ou fer dua dan ou lakaz, ou fer dua lor lari, dua li res dua. Me si ou fer dua dan enn masjid, kot bann dimoun pe fer ibadat, bann dimoun pe fer zikr Allah, bann dimoun pe fer tilawat Koran, alor nou dir, par barkat sa plas kot bann dimoun inn fer ibadat, par barkat sa plas la, Allah fer koboul nou bann dua. Koumsa mem, kan enn dimoun li pe fer dua, li fer dua dan Moris, dan enn masjid dan Moris, dua la li res dua. Me si enn dimoun li gagn lokazion ariv kot Kaaba Sharif, devan Kaaba Sharif, li fer dua avek Allah, alor par barkat sa plas la, Allah fer koboul dua. E koumsa mem, enn dimoun li fer dua isi, li fer dua kot Kaaba, dua la li res dua. Me sa dua ki enn dimoun al fer devan Rawza Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alor nou dir par barkat, par wasila Nabi Karim, so prezans dan sa plas la, Allah li fer koboul nou bann dua. E koumsa mem, nou dir letan nou fer dua pre kot kabar enn Allah so wali, li napa vre ditou kan sertin bann dimoun rod fer krwar ki vwala nou pe al lor kabar wali, nou pe priye bann dimoun mor la. Non, nou pa pe priye bann dimoun mor. Sinpleman nou pe fer dua dan sa plas la, nou pe fer dua avek Allah, nou pe demann avek Allah, me par barkat, par wasila sa dimoun la ki dan kabar, sa wali ki dan kabar, Allah fer koboul nou dua. E ena plizier bann hadis, ena plizier bann asar montre nou, ena sahabi inn al lor kabar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan bann moman difisil. Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, li'nn al lor kabar Imam Abu Hanifa, e li dir, kan mo'nn al laba, mo'nn fer dua avek Allah, kouma mo pe retourne mem, mo problem inn rezoud. Alor, nou fer dua devan kabar enn Allah so wali, pa vedir nou pe priye dimoun mor la, nou pe fer dua avek Allah, sinpleman par barkat sa wali la, Allah li fer koboul nou bann dua. Koumsa mem, ena bann lokazion ki li rekomande fer dua. Enn parmi bann lokazion, par exanp, 10 dernie lanwit di mwa Ramadan, se bann lanwit ki Allah fer koboul dua sa. Li rekomande fer dua 10 dernie lanwit Ramadan. Laylatul Qadr, se enn lanwit ki Allah fer koboul dua. Alor, li rekomande fer dua dan Laylatul Qadr. Koumsa mem, dan enn hadis, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe explik konsernan 15em nwit Shaban. Se enn kestion ki pena mem ixtilaf. Si zordi kikenn pe koz diverzans, si kikenn pe koz ixtilaf, li pe koz manti. Pena ixtilaf dan okenn lekol de panse konsernan siperiorite 15em nwit Shaban. Ahlus Sunnah wal Jamaah, li dakor avek sa. Mo pe koz pou nou lepok. Selwi ki pe apel li Ahlus Sunnah wal Jamaah, li osi li dakor avek 15em nwit Shaban, enn lanwit spesial. Tabligh Jamaat, li osi li dakor avek sa. Pena enn Tabligh Jamaat kapav dir mwa koumsa non, pa existe sa. Pena. Pena, pena enn Tabligh Jamaat Deobandi kapav vinn dir mwa koumsa 15em nwit Shaban pena okenn linportans. Pa posib. Si li dir mwa sa, savedir li pa enn bon Tabligh Jamaat. Si li enn bon Tabligh Jamaat, li pa pou kapav dir 15em nwit Shaban pena okenn linportans. E mem seki sertin pe apel zot Tawhid, Salafi, et cetera, zot gourou la ladan. Zot gourou, ou kone kisannla zot gourou? Zot gourou pou lemoman, dan sa lepok la, la, zot dir Albani. Albani ekrir, li dir, a la limier de tou bann hadis ki ena konsernan sa size la, mo'nn arive konpran ki sa lanwit la ena enn sertin spesialite sa. Mem Albani dir sa. Nou kit Albani, 30 bann ane de sela, dan Haram Sharif, dan Haram Sharif, imam dan Haram Sharif, Sheikh Khayyat, lor minbar pre avek Kaaba, li dir, enn parmi bann lokazion ki rekomande fer dua, fer ibadat ladan, se 15em nwit Shaban. Dan so kozri devan Haram, inn dir sa, e sa kozri la inn pibliye dan form bann liv, e ziska ler li la. Alor, 30 bann ane avan, zot ti pe dir, wi, sa lanwit la ena enn sertin spesialite. Aster ki zot pe dir, non, sa lanwit la pena nanye a fer avek Islam, se mansonz. 30 bann ane avan, ou ti dir mwa li ti jaiz. Ou kontigne enn tigit, li dir ou Ibn Taymiyyah. Mem Ibn Taymiyyah, li dakor ki 15em nwit Shaban ena enn sertin spesialite, ena enn sertin fazilat. Li dir ou parmi bann salaf, setadir sahaba, tabiin, taba tabiin, ena boukou parmi bann la, inn obzerv sa lanwit la kouma enn lanwit spesial, zot fer ibadat ladan. Alor, pena mem ixtilaf dan bann lekol de panse. Ixtilaf kapav ena lor sa fason ki dimoun viv sa 15em nwit la. Ena sertin dimoun pou li, li pran li pou enn fet. Alor, kouma dir, li enn ti lamizman, enn ti piknik, kouma dir, enn ti outing, pran bis, organize, sorti, al Kabristan, manz inpe patia, gato piman, landime gramatin, retourn lakaz, pou li, Shabe Qadr, Laylatul Qadr, Shabe Barat, se sa. Alor, nou pa pe koz sa. Sannla la pena okenn lekol de panse ki kostionn sa. Nou pe koz an term sa 15em nwit la, eski se lokazion pou nou fer ibadat ladan, inpe bann ibadat sirplis, inpe nawafil, inpe zikr Allah? Alor, tou lekol de panse inn dakor avek sa. Eski sa lanwit la, li permisib, li moustahab, li rekomande fer ziarat kabristan? Lamazorite bann oulama inn dakor avek sa. Lamazorite bann oulama inn dakor avek ziarat kabristan. Alor, li dir ou ziarat, aster si dimoun la mal fer ziarat la, fot la li pa vinn dan liv la, fot la li vinn dan dimoun la. Dimoun la ki pe mal fer. E koumsa mem, Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, Imam Shafi'i ki konsidere mujaddid dan so lepok, enn reformater dan so lepok. Imam Shafi'i, li dir, parmi bann lanwit ki Allah fer koboul dua, li koz sink lanwit, li dir enn ladan se 15em nwit Shaban. Imam Shafi'i dir sa. Dan bann liv fiqh Hanafi, ou pran Bahrul Raiq, ou pran Raddul Muhtar, Ad-Durrul Mukhtar, Nour, plizier bann liv dan mazhab Hanafi, Vedir ou koumsa, parmi bann lokazion ki rekomande fer ibadat, parmi bann lokazion ki rekomande fer doua, se 15em nwit Shaban. Alor, se enn kestion ki rezoli, se enn kestion ki kler dan tou lekol de panse. Alor, alhamdulillah, zordi, nou pe gagn sa lokazion la. Enn parmi bann hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan inn ariv 15em nwit Shaban, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lord a bann farishta pou asim sertenn responsabilite pandan enn an. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, enn dimoun, li pe plant legim, oubien ena dimoun, li pe marye, e ena dimoun, li pe konstrir lakaz. Me Nabi Karim dir, pourtan sa dimoun la, so nom inn fini ekrir dan enn lalis, enn lalis ki farishta inn gagne pou tir so roh sa lane la. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, se lanwit kot kantite zanfan ki ena pou pran nesans, pran sa Shaban la, ziska lot Shaban, Allah li remet lalis la a bann farishta. Li paret dan hadis. Vedir, bann dimoun ki ena pou gagn lamor dan sa enn an la, sa lalis la soumet a bann farishta. Ki kantite nouritir ki sannla ena pou gagne, alor sa lalis la, li soumet a bann farishta a sa lokazion la. E lerla bann oulama inn explik hadis la dan plizier fason, e sertenn bann oulama de dir lalis la koumans soumet a bann farishta sa lanwit la, e li kontigne ziska 27em Ramadan, setadir Laylatul Qadr. Donk, esey rekonsilie ant diferan riwayat ki ena, enn pe koz Laylatul Qadr, enn pe koz 15em nwit Shaban, donk esey rekonsilie, e esey trouv bann explikasion pou sa. Alor, avek tou bann explikasion ki ena devan nou, li pa le moman pou, parey kouma nou dir, nou bann oulama, sahaba, tabiin, tabi'u tabiin, aimma mujtahidin, bann gran oulama ki ena, sa bann la, donn fini al dan basin la, donn fini lapes pwason la, donn fini amenn la. Donn fini met bann pwason la dan diferan bwat. Sannla la tel pwason, sannla la tel pwason, sannla la tel pwason, sannla la tel pwason. Dimoun ki anvi manz pwason, li swazir, li anvi manz kapitenn, li swazir dan sa bwat la, li anvi manz rouze, li swazir ladan, li anvi manz tel pwason, li swazir ladan, nou pena pou al lapes. Dan din, atraver sa lexanp la, mo le fer konpran ki nou pena nanye pou invante dan din la. Bann oulama inn fini explik nou ayat Koran e bann hadis, e dan sa explikasion la, nou trouv sa explikasion ki zot done konsernan 15em nwit Shaban li la. Nou pena pou al diskite lor la la. Alor, lexistans 15em nwit Shaban, so fazilat, rekomandasion fer doua, fer ibadat ladan, li la. Alor, mousalman, li ena pou profite pou fer li la. E se lokazion pou nou fer doua. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, fer doua sa zour la, anmemtan fer ibadat, e landime gramatin, Nabi Karim inn rekomande gard roza. Alor, 15em nwit Shaban, fer ibadat, landime, 15em zour Shaban, li rekomande gard roza, e sa roza la, nou dir, se enn roza nafl, setadir, si enn dimoun, Allah inn donn li tawfik, li garde, li ena sawab, si enn dimoun, pou ki rezon li pa'nn gard li, nou pa dir li pe komet gouna, me sinpleman, nou dir, se enn mank a gagne, si li ti pou gard roza la, li ti pou gagn so sawab. Alor, 15em nwit Shaban, ena so fazilat dan Islam, profit sa lokazion la. Pa les enn lokazion rate, sirtou dan sa linterval la, enn linterval kot, kouma dir, foutbol pe bat plin, alor nou gagn tandans, kouma dir, legliz, nou ibadat, nou dir, "Be, foutbol la, pa pou regagne." Me mo demann mwa, 15em nwit Shaban la, eski ou sir pou regagne? Eski ou sir pou regagne? Foutbol la, ou kapav rikord, apre lerla ou get li. Me 15em nwit Shaban la, pena rikord, bay. Ou pa pou kapav postpone li, ou pa pou kapav dir, "Allah, atann, taler pou vini la, les mo foutbol avan." Non. Enn fwa ki lanwit la inn pase, inn pase. Nou napa kone si pa nou pou gagn 15em nwit Shaban ankor dan nou lavi. Alor, profit sa 15em nwit Shaban la, koumsi se sa mem dernie 15 Shaban ki ou pe fer. Alor, maximum ki ou kapav fer, koumanse apartir magrib. E la, kom enn konsey, mo pa pe fer li vinn enn lalwa dan shariat, non, se zis konsey ki bann oulama inn done, de dir a sa lokazion la, avan magrib, li rekomande, li bon si ou fer li, ou gagn set fey mason, ou kraz li, parey kouma zot kraz mendi, oubien ou kraz li lezerman, zis sorti ladan, ou met li dan enn resipian, e ou lir set fwa Ayatul Kursi, ou soufle ladan, apre ladan ou met li dan enn resipian delo, ou begne avek sa, par barakat Ayatul Kursi, Allah sov ou kont tou bann problem sorselri. Tou bann problem sorselri rezoud avek sa. Set fwa Ayatul Kursi, lot set fey mason, ou lir li, ou soufle ladan, ou met li dan enn resipian, ou begne, Allah protez ou kont bann problem sorselri, kont bann problem jadou ki nou dir la la, alor Allah sov nou kont sa. Alor, li koumanse apartir Maghrib. Fer zefor pou fer namaz Maghrib. Fer li avek jama. E kan namaz inn fini, ou fer sis rakat namaz nafl ki nou abitie fer, ou fer li, lir soura Yasin, si Allah inn donn tawfik, fer dua Nisfu Shaban, lir dua la kouma bizin. Fer atansion, sa bann liv ki'nn pibliye, laplipar liv ena erer ladan. Mo redir, yer swar dan enn program, mo ti dir sa, mo pe redir ankor, nou ena enn problem konpetans, nou ena enn problem amanatdari. Ki nou bann gran ki ti sipoze sirvey nou, nou bann gran ki ti sipoze donn nou bann konsey, sa kiksoz la fer li koumsa, sa kiksoz la fer li koumsa. Bann la pa'nn gagn traka pou nou la, zot gagn traka pou zot. Pourvi so sez la, so pos kontigne ranpli, alor eloz, ler eloz, tit lor tit mete lor lafis, sa ki zot problem. Zot problem, se pa ou, ou pratik ou din konvenableman. Alor sa dua ki'nn pibliye la, lamazorite ladan ena enn erer. Erer ladan, ena enn plas, ena ya zat tawli wal in'am. Ena sertin liv, inn ekrir ya zat touli. Lemo toul pa gagn drwa servi pou Allah, li bizin dir ya zat tawli wal in'am. Pli devan, inn servi lemo wa asbitni. Wa asbitni. Dan liv la, inn ekrir wasbitni. Alor, li bizin wa asbitni. Dan sa mem dua la, ena enn mo, wa zahral lajin. Ena inn ekrir wa zahral ajin. Alor, li napa vre. Li bizin zahral lajiin. Prononse koumsa. Zahral lajiin. Pa dir li lajin. Pa dir li ajin. Non. E koumsamem, kan nou pe fer dua la, nou fer dua la, si ou pe fer li avek jamaat, alor imam la, li bizin fer dua la, li inklir tou bann musalli ladan. Li pa fer dua zis pou li ladan. Parski normalman, dan dua la, inn ekrir dua la an term singilie. Setadir, mwa, mo pe fer dua la, mo dir, Allahumma, tel zafer, tel zafer, mo pe demann zis pou mwa. Ou deryer mwa, ou pe dir amin. Enn sinp exanp. Mo dir enn dimoun koumsa, Allah fer mwa fer hajj. Dimoun la dir amin. Me pou kisannla inn fer dua la? Mo dua se, Allah fer mwa fer hajj. Dimoun la inn dir amin. Alor, inn dir amin pou mwa, an mo faver selman la. Me si mo ti dir, Allah fer nou fer hajj, dimoun la inn dir amin, alor la, dimoun la inn fer dua pou nou tou. Me si mo pe dir, ya Allah, fer mwa fer hajj, tou dimoun pe dir amin. Mo pa pe demann pou ou, mo pe demann pou mwa. Alor, vreman mo egois. Vreman mo egois. E la, sertin so latansion pa al lor la, Kali Mansour pe dir sa, Kali Mansour pou dir dezord. Subhanallah. Kali Mansour pou dir dezord. After ki li pe trouv pe dir sa la, be mo dir, kisannla ti anpes ou dir enn bann ane avan? Personn pa anpes ou dir avan. Personn pa anpes ou dir li bann ane avan. Mwa, mo pe dir li aster la, parski mo'nn remark li aster la. Alor, dua la, kan ou fer, ou fer dua pou inklir tou bann musalli, tou bann frer e ser musalman. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tou tawfik pou nou profite avek sa lokazion la, e anmemtan, mo demann bann frer, nou fer dua pli spesial pou sa de personn ki rant dan Islam, ki Allah gard zot ferm lor Islam, nou kit sa dunya la lor Islam, e Allah rezoud sakenn so bann problem ki li ena a lokazion 15em nwit Shaban, par barakat 15em nwit Shaban. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ena bann ser ki vini avek zot bann difikilte finansie ki zot ena, alor mo demann bann frer ed sa bann ser la, ed sa bann ser la pou tir zot dan zot difikilte. Mersi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.